Nu! Vill du starte? Jeg så deg først. Jeg besøker familien. Lærer litt norsk igjen for min åttende tid i Norge. Ja, den er fin. Har du også fått sånn på foten? Det er vanskelig å bruke. Jeg må holde fast. Den kommer igjen. Og igjen. Hallo. Hallo. Acaba en tromsas cosleiket hjälpa lasit ja niitä leijohti sai. Skosano sohta stallan jukan bala bajas ja itte salo likan hai. Voi soppar vuole soppar mun somma doppe och rullen alla bor i sporten doppor. Dotter vonja stuvan, mor vajvin där var stuvan. Ja, jolki dag jag gässar dotter. Oi, lagde du en sånn T-skjorte? Och jag känner att korstan bila bort med många vida. Nej, det var där morsa Trusche om man biljan gråda. Gålen jokka mokka emon volkan bort och blusa kozotna illa harvon mana. Utbärtille tajan de färdo apukatsat levai vi mot och så ett middag. Ja, vargen hover bergastopp och docken jämtlanda. Zorroba edni ahti kos bjem och alu bevdis. Ja, samni liljekas mon gelan jokke balka vatsi. Voy mat korstan dila voce med många vida. Nej, det Hva kom inn og sett oss på svingen? Vi glemte av at det skulle være konserter. Bra vi på at det fikk da. Every monkey bird in the water. Big walks the chanty cake down. Him, yeah, what's up by yourself?
Chalmit produktionissa mie tätä video den norka tähpahus ei kiechillä. Mä pääsemme särvattassa kuuftin laulaa. Ja norka tiktachalli endredusset loi tiiftä. Oh ja. Ja, lägg på det inte. Cool. Now I'm tapping the camera. Lägg och chokan där. So I'm tapping my fingers actually. And now again the hairy microphone. The bee. Jag ser att det här stället så vilt förkverat av dalbackare. Men det er jo greit, det blir med ryddig, tror jeg. Jeg tror det, for før vi smuglet jo inn litt øl inn på og satt der oppe med scenen, så jeg synes det er helt greit. Og så er det kanskje mer inntekter til Markomen også, så jeg synes det er en helt fin ordning. Så jeg tror det blir Servering på Markomen. Kjempebra! Flash in the moonlight, wicked in my dreams. I fly on waters, then I go down. You show me safe, sammen nu, er det det? Yeah! Ok, her finnes det sikkert mange snille gutter og snille jenter. Så nå setter vi i gang med noe som heter Sivos Party. Come on! Motherfucker, fuck you! Y'all really